Somebody at the IEC leaked the list before the IEC could examine it and before they could invoke their own processes. Umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa uthi ithembile i-IEC ngomsebenzi wayo nangona kukho uluhlu lwamagama amalungu e-ANC epalamente athutyelezisiweyo. Izityholo zongabikho kwenkathalo kwisibhedlele iSteve Biko Academic zivuse inkxalabo malunga nezinga lenkonzo zezempilo ezinikezelwa ngabasebenzi besisibhedlele. Kasiyatha kuthatha ke bona kotsipa ke bona mathomula motho wethu. Amakhwenkwe aseOrlando wabethele ekhaya amakhwenkwe asephefeni kwibala lase-FNB ngalemva kwemini. Malona makhaya khongozelana uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa we-ANC uyawuncoma umsebenzi wekomishoni yonyulo ezimeleyo noxa kukhutshwe ngondlela mnyama uluhlu lwamalungu epalamente e-ANC. OkaRamaphosa uthi uqinisekile ukuba olu luhlu luthutyeleziswe ngaphakathi kwe-IEC emva kokuba lo mbutho ukwazile ukuhlangabezana nomda wentsimbi yesihlanu izolo obusikelwe amaqela ezopolitiko azigqatsela unyulo. Somebody at the IEC leaked the list before the IEC could examine it and before they could invoke their own processes to have the list publicly available. Inhlangano ebusayo isola inhlangano eyongemela ukhetho eNingizimu Afrika i-IEC ngokukhipha uhlu lamagama abantu babo abazoya eParliament ngokungemthetho. Umongameli leli qembu Cyril Ramaphosa usecele amalunga leli qembu ukuthi ehlise amaphaphu. We have been in discussion with them and they have informed us that it was just a glitch. It is not representative of the IEC system. uRamaphosa uphinde waxwayisa iNingizimu Afrika ngokuthi laba abasolakala ngokuba budedengu nokuthi basolakala ngenkohlakalo ehlwini lamagama eqembu abantu abazoya kushaya umthetho bazokhishwa. As we process these names, there's nothing wrong with the ANC saying this particular name or whatever needs to be withdrawn if it is found by the National Executive Committee that it is a name that should not go through. So that is the process that the Secretary General and the Chairperson of the Electoral Committee will also outline on Monday. Ikomiti elibhekelo ezokhetho kuyona i-ANC kanye nesigungu esiphezulu kanye nekomiti elibhekelo ukuqondisa kwezigwegwe lizowacubungula lamagama ngaphambi kokuthi kufungiswe amalungu eshayamthetho. Ngingosamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngise ekuruleni. I-IEC ithindulule uphando lwangaphakathi ukufumanisa ngopapasho olungagunyaziswanga loluhlu labagqatswa be-ANC okukulandela emva kokuba umbutho olawulayo ubhalelele komishoni iphande ngokuthe kwakhokelela kuthuthyeleziso lweekopi zoluhlu zikazwelonke nezengingqi zeGauteng zabagqatswa balombutho kwiqonga lonxibelelwano. I-ANC ayikokuphela kweqela elibe lixhoba lesisenzo kodwa noluhlu lwe-MK Party lupapashwe ngondlela mnyama kunjalo izalathisi zamazibulo zintama kuba ngamaqela ali-115 enze izingeniso nagaqele izihlalo eParlamente. Onke amaqela amelweyo eParlamente azigqazele izihlalo kwindlu eyisomthetho kuzwelonke nengingqi eyodwa obuncikane kunjalo amaqela ali-100 azigqazele unyulo abe engenazihlalo eParlamente nawo enze ezawo izingeniso. Ukanti zizingeniso ezili-16 ezifunyenwe komthuzimele babagqatswa ngokwamaphondo ngamaqela ngama-93 angamelwanga afake izingeniso ukongeza nabagqatswa abazimeleyo abali-11 kuquka amaqela ali-14 amelweyo. I-EFF iphehlelele umqulu wezithembiso zonyulo kwibakala lephondo kwibala lakanyamazane phakathi kweenkokheli bezizimasela umsitho nguCarl Niehaus wayesakuba ngumkhuseli woluntu Advocate Busisiwe Mkhwebane, iinkokheli ze-EFF yaseSwatini neenkokheli zePhudemo yaseSwatini. Ibala lakanyamazane beligcwele imibala ebomvu nemnyama ngamalungu nabaxhasi e-EFF.
Inkokheli yeqela leBarres bomvu umnumzana Julius Malema ixelela abaxhasi balombutho ukuba unotshe ngeke i-EFF ivumela urhulumente avale imigodi yamalahle ngelithi oko kwakudala intlupheko eMpumalanga nakweli ngokubanzi. More than 100,000 jobs are created from coal mining. When they say we must close coal mining in South Africa, you must know they are saying we must close jobs, because coal mining in South Africa is jobs in Mpumalanga. Loka Malema ukwatyhola enkulu uba uphathiswa yaseMpumalanga unkosikazi Refilwe Mtsweni Tsipane nosihlalo we-ANC eMpumalanga umnumzana Amandla Ndlovu ngokuphala phambili kurhwaphilizo kweliphondo. Let's make sure that Mandla Ndlovu and his wife are stopped from stealing the resources of Mpumalanga. Umsitho olandelayo ukuphehlelelwa komqulu wezithembiso we-EFF uza kuba semhlanje kwiveki ezayo. Iqela le-IFP lithi zonke izinto sezimi ngendlela ngokuphathelene nokuphehlelelwa komqulu wezithembiso zonyulo kwibala iMoses Mabhida eThekwini ngomso. Iza kuba ngumsitho omkhulu wokuqala we-IFP susela ukusweleka komseki wayo ngasekhoyo uNkosi Mangosuthu Buthelezi. Eli qela lithi iphulo lalo lokugaya inkxaso lilinikezela kumqela kaNkosi Buthelezi. Intatheli yethu noNhlakanipho Magwaza iza nengxelo. I-IFP izokwethula umhlahlandlela wayo wezethembiso zokhetho enkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida eyanela abantu abafika ku-75,000. Leli yiqembu lesithathu ukwethula usomqulo wayo wezethembiso zokhetho kule nkundla yezemidlalo njengoba kwaqala i-EFF kwabe sekulandela i-ANC. Abaholi be-IFP bathi balindele abantu abangaphezu kuka-90,000 ukuthi bahambele lo mcimbi. Uhlelo lakusasa sizovula la ngo-6 kodwa abantu bazoqala ungena ngo-8. Iprogram izoqala ngo-11 not ngale ka-11. Fanele siqalile ngo-11. Khona ke sibamemile ke njena ke abazobe sibabeke kuma-suit kodwa wonke umuntu uzobe kuma-grandstands ngenxa ukuthi silindele abantu abangaphezulu ka-90,000. Iziphathimandla zedolobha zithi izinhlelo zokulawula izimoto kulo lonke idolobha zime ngomumo. Ngeke sibe nawo ukuvalwa kwemigwaqo kodwa sizoba namaphoyisa azoba kuma-intersections engamanxeni yemigwaqo ukuqikelela ukuthi i-traffic iyacontroleka. I-IFP imemezele ukuthi izongenela zonke izifundazwe eziyisishiyagalolunye okhethweni lukazwelonke ngomhla ka-29 kuNhlaba. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kwalapha ezindabeni ubundlobongela boyanyaniswa necandelo leteksi eMpuma Koloni lukhokhelele kwinyikitya yokufa nokushiya abahlolokazi nabantwana abangenayise. Kodwa kuqala masiye evenkileni. Your favorite show doesn't have to end here. Rewatch, record, or catch up anytime, anywhere. Usabukela indaba zesiXhosa zisiza ngqo kunqaphambili SABC 1 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela sicela ucofe ulike, sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Makhe siphinde sikhobe kwinqaku lethu elihamba phambili ngalenhlwa. Umongameli Cyril Ramaphosa we-ANC uyawuncoma umsebenzi wekomishoni yonyulo ezimeleyo noxa kukhutshwa ngondlela mnyama uluhlu lwamalungu epalamente e-ANC. Ramaphosa uthi uqinisekile ukuba olu luhlu luthutyeleziswe ngaphakathi kwe-IC emva kokuba lo mbutho ukwazile ukuhlangabezana nomda wentsimbi yesihlanu izolo obusikelwe amaqela ezopolitiko azigqatsela unyulo. Iqela lezopolitiko i-Al-Jama lithi oko kunosilelo lwenguqu phantsi kolawulo lwe-ANC kwiminyaka engama-30 yenkululeko. Eli qela libambe umsitho walo womqulu wezithembiso kwisikolo iHarmony Primary elinesia kumazantsi eRhawuti. Amaqela ezopolitiko athe gqolo ukugaya inkxaso nanjengoko usuku lonyulo lusondela.
yenza izithembiso i-Aljama ukuba ivotelwe ibe kulawulo lweli. Yasekwa kwiminyaka eli-17 eyadlulayo yaye isatshitshisana nesihlalo esinye epalamente. Inkokheli yeli qela uGanif Hendricks ithi kule minyaka ingama-30 wenkululeko akukabikho nguqu kweli. Uthembise amalungu weli qela ngokuba ingqalelo yabo yoba yinguqu egqibeleleyo kwezobulungisa. It cannot be that there is still no sector code after 30 years for the legal fraternity. So South Africa is still under white rule. The whites rule South Africa. Because the legal fraternity rules South Africa. Not parliament, not the people, not the streets. Kananjalo mayela nentswela-ngqesho i-Aljama ithi iza kuzijula ijaco ekuvuleni amathuba emisebenzi enesidima neza kuqinisekisa uphuhliso lwempilo zabemi. For Aljama, there must be skills and training for promotional jobs that makes workers eligible for shares in a company and co-owner of the business. Ukanti i-Aljama ikwagxininise ngokulwa urhwaphilizo lweemali eziphuma ngokungekho mthethweni kurhulumento nxoba kaxaka leyo ethi i-ANC isaxakene nayo. I-ACDP benosuku olumaxhaphetshu namhlanje ibambe umsitho wayo womqulu wezithembiso Ellis Park Arena eRhawutini. Umfundisi uKenneth Meshwe inkokheli i-ACDP ihlabe kabukhali iqela elilawulayo ngezigqibo ezirhuqela udakeni elizithabathileyo esithi ulwaphulo-mthetho nocimicimi yoba yimiba yayizolo. Umholi we-ACDP utshele izinkumbi zabantu ebeyibuthene eLis Park Indoor Arena ukuthi iqembu lizwile izikhalo zabo ngakho ke futhi liyimisele nokubesula inyembezi. ACDP says we have heard your cry. We have heard your SOS. We want to do something about your cries. Umfundisi uMeshu uthi ke okokuqala nje abazokwenza uma ngabe bengena emandleni ukwenza isiqiniseko sokuthi abantu bakulelizwe baphephile futhi bavikelekile. Government's number one responsibility is to protect its citizens and ensure that their citizens are living in safety. Uthi uma ngabe abantu bakulelizwe bengabethemba babanikeza amavoti bazokwethula umthetho omusha ohambisana nezinto eziseBhayibhelini. If you falsely accuse somebody, report somebody, ensure that that person is arrested for a crime they did not commit, and you are found, you are the one who's going to serve the sentence you wanted that person to serve. Umhlaziyi wezombusazwe uSandile Swana uthi amaqembu amancane afana ne-ACDP angenza kahle kulolu khetho oluzobanjwa nonyaka. Imeko yezopolitiko iyawavumela amaqela amancane nawuba azuze ivoti noko eziphucukileyo angene kwi-coalitions. I-coalitions zawube zinyanzelekile ngo-2024. NguCalvin wakwaDludla eindabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Umphathiswa wamashishini karhulumente uPravin Gordhan akazukuba inxalenye yolawulo lwesixhenxe okanye epalamente. uGordhan ubhengeze ukuba ujonge ukuthatha umhlala phantsi kwezopolitiko emva konyulo jikelele ngoMeyi. Uxhuzile imikhala kweli sebe ukuqala ngo-2018 emva kokuba kwezinye izikhundla eziphezulu zikarhulumente. uGordhan waba lilungu lepalamente ngo-1994. Wabuya ngo-2009 emva kweminyaka engaphezu kwe-10 engumkomishinala werhafu wangumphathiswa wezimali. Madam Speaker, today's budget message is that we are once again at a crossroads. Ukhe waxhuzula imikhala nakwisebe lomasipala neenkokheli zemveli. Kwakuphambi kokuba aphinde enyulwe njengomphathiswa wezimali. Emva kohlengahlengiso lwecabinet waba lilungu lekomiti yamaqumrhu karhulumente. This suspension of particularly the CFO and the CEO led to Eskom's downgrade. It led to its financial situation, in fact, deteriorating. You have no regrets to the fact that you agreed to these suspensions? Retrospectively? Let me just quickly speak about the board appointments, because I think... And I said you didn't have to address it. No, but I think I can't allow something to go factual. It wasn't a question. Ms. Karim is no longer on the board. Dan ubone ukuthengiswa kwezabelo zakwa SAA
ezingumyinge wama-51 ekhulwini kwiqumrhu utakatho. Umphathiswa uthe gqolo eyikhusela le ntengiso. Kutshanje icandelo lezomthetho lepalamente lithe alifumani rhwaphilizo kuyo. UGordhan uthi ngokuchaza kwakhe ukubeka phantsi kwezopolitiko ufuna ukwenzela lula oza kuthatha intambo kuye. Ndingulula Mamatya weendaba ze-SABC epalamente eKapa. Izityholo zokungabikho kwenkathalo kwisibhedlele iSteve Biko Academic ePitoli zivuse inkxalabo malunga nezinga leenkonzo zezempilo ezinikezelwa ngabasebenzi besisibhedlele. Okukulandela umfanekiso wevidiyo 10 kumaqonga onxibelelwano nobonakalisa indoda eneminyaka engama-28 ekwigumbi leenkonzo ezingxamisekileyo. Lo mfanekiso wevidiyo ubonisa abongikazi besisibhedlele benganansi sisigulana nesiye saphela sisweleka. Kungoku nje isebe lezempilo eGauteng linqumamisa abongikazi abahlanu besisibhedlele. Uvusumnyele umfanekiso wevidiyo othendi kumaqonga onxibelelwano nobonisa abongikazi besibhedlele iSteve Biko Academic bengenankathalo ngakwisigulane esidinga uncedo ongxamisekileyo nebesincwina zintlungu. Esi sigulana siye sasweleka besichophe phantsi silinde ugqirha. Kungoku nje abongikazi abahlanu abakulo mfanekiso wevidiyo banqunyanyisiwe lisebe lezempilo eGauteng. The unfortunate incident happens at a time when Steve Biko Hospital is strengthening interventions to improve patients' experience of care. Those measures include the launch of the Gauteng Department of Health I Serve with a Smile campaign, which is a change management program aimed at improving staff attitude and quality of service. Isigulane singafunanga kuchazwa naso sibalise ngempathombe esiyifumene kwesisibhedlele ngethuba siyokunyangwa emva kokufumana izilonda zokutsha. Self-discharge. Uthi ngoku ndancedwa ngugqirha ndaye ndangcono kakhulu. Ingxaki iqale ngelixa bekufuneke ndincedwe ngonesi babendingxolisa bengafuni kundinceda ndade ndazikhulula ngokwam kwesasibhedlele. Ngelixa enenkxalabo sisandla sakhe esitshileyo ufunge ngelithi sozabuyele kwesisibhedlele. Ukanti manyano yonesi kweli idinosa iyabathethelela abongikazi abanqunyanyisiweyo. We want to also call against the trend that we have observed from the society or the members of the community of ill-treating the nurses at their line of duty. And we further want to call against the government or the department on how they conduct themselves when these issues they come to light. Isebe lezempilo kweliphondo lithi sigulane esisweleke kwesisibhedlele sesincwatyiwe ukanti usapho alikafuni ukuphefumla ngalomba. Izixholo-xholo zoonoteksi phakathi kwaseGcuwa naseNgqamakwe eMpuma Koloni zishiya abahlolokazi neenkedama kuliwa ngemizila ubukhulu becala. Inkonzo yoshishino ngeeteksi eMzantsi Afrika ingaphantsi kwesandla sabantu abamnyama yaye iyaqhubeka ngokuqinisekisa ukuba inegalelo ekuhlumeni koqoqosho lwelizwe loMzantsi Afrika. Abantu abaninzi baphangela apha yaye luhlobo lezothutho abantu abaninzi abaxhomekeke kulo. Nangona kunjalo eli shishini lisaloko lijongwe lilifu elimnyama nanjengoko kusoloko kuqhozwana kubulawana kubangwa iindlela. Bhuti itshintshile kuyabonakala uba ukhona umntu ongekhoyo. Laa nto ithi yonke ngoku into iza apha kum, especially ebenale business anayo isekhona nangoku because akathatha idecision yoba okay eza taxi ndisichithe. Lo mhlolokazi uthi unyana wakhe kusenzima namhlanje emva kokuba wenzakaliswayo ngelixa kuthikulwa utata wakhe. Phakuzela ngakumbi lo yena wayichaphazelekile isamphatha kakubi akafuni nova netaya kuthiwa liyaqabuka. Usizipho Mafuya uneminyaka ama-26 usebenza erenkini naye wafumana ukudubuleka ngelixa kuvumbuluka udushelo noteksi erenkini. Ndithi xa ndisajonge ecaleni mna xa ndiphinda ndijonga udrayiva wam xa ndimjonga intloko ndimbona sewele esteringini ndiphinde ndimjonge xa ndisithi ingathi uyadutyulwa lo mntu nam ndibe sendizifihla apha ebusweni. Abasemagunyeni kummandla waseBatterworth eNgqamakwe
bamaxhaphethu bezama uxolanisa imibutho engevaniyo. Udushe olu senza ngako konke sinako singumasipala ukuqinisekisa uba ngaba lufikelela esiphelweni. Ndinkululeko Nyembezi, Iindaba ze-SABC, eGcuwa. Ugqirha Nandipha Magudumana woyikise ngokufaka isithintelo kwinkundla ephakamileyo kunqamla uzengezenge lwebali lika-Showmax olubizwa Tracking Thabo Bester nelimiselwe ukuboniswa ngomhla we-15 kuleyo kwindla. Amagqwetha kaGqirha Nandipha Magudumana bhalele inkampani MultiChoice Group kunye noShowmax ngolesihlanu becela ushicilelo lwekopi loluzengezenge lwebali olubizwa Tracking Thabo Bester namhlanje. Oku kuqinisekisa ukuba akukho ukungaginyisi mathe kusini na kwimiboniso nokunganyasha amalungelo kaMagudumana. Kule leta amagqwetha kaMagudumana athe awakhange anikeze lungelo, mvume okanye gunya nakubani na ukuba ashicilele umboniso bhanyabhanya yaye akukho dliwanondlebe belubanjiwe noMagudumana nabathi oko kuyaxhalabisa ngokuphathelene nokuchaneka ncakasana koluzengezenge lwebali oluza kuboniswa. Idadele enzulwini le leta ngokubeka elubala ukuba xa kunokwenzeka kuthi kanti kuboniswe kungachanekanga nakweyiphi na imbono, lo mboniso upapashwa phambi kwexesha yaye uza nenkxalabo yokunyashwa kwamalungelo wabammeleyo ukuba azikhusele. Orlando Pirates amatyeli amabini zengasemva yabethi Kaizer Chiefs ngamanqaku 3-2 kumdlalo ubutakisa intlantsi we-DStv Premiership kwibali FNB ebelizele limi ngembambo. Ikokwesibini kule season iPirates zityela itheko kwiChiefs. Le mpumelelo iwathatha amabhakaniya yawabeka kwindawo yesibini kwilog emva kweMamelodi Sundowns. iKaizer Chiefs ize kulo mdlalo imisela iphezulu emva kwempumelelo yenqaku ekandeni ngakwi-Golden Arrows ngolwesibini. iPirates kwelinye icala iphose ithuba lokungena kwindawo yesibini kwilog kwangolwesithathu emva kokudlala ntanganye neCape Town Spurs. Amakhosi ahlasele zisuka nje de avuzwa ngenqaku elihle lika-Ashley Dupree, kanti ke uRelebohile Mofokeng ebeyintwibila kolwadonga lwangasemva lweChiefs. Ezikamagebhula ziyikhakeze iChiefs emhlabeni wayo phakathi kwisiqingatha sokuqala de Munapule Saleng wawubona umnatha. uBruce Buma uvenge intswahla kuba konakele, kuthe kunjalo waphinda uDupree kwelacala kanye phambi kokuba kubhekwe ekhefini yaphala phambili kwakho iChiefs. Kuthiwe hane kwisiqingatha sokuqala ikhokhela ngamabini kwelinye amakhosi. Kwale kangaka ke amabhakaniya angezinelo kulinganisa ebutsheni besiqingatha sesibini kodwa uVuma wayibona. iPirates uthathe yawusa kwiChiefs umdlalo ilifuna apha elokulinganisa, kuthe kanti uThabiso Libitso umrhobele yaphamncinci khona uVuma wananazelisa umnatha ibhalisa elokulinganisa. uSaleng uyenzele inceba iPirates esizane lesithathu, kwaba njalo ke kuphumelela kwezikamagebhula eFNB ngalemva kwemini. Ngoku masichaphile izimvo zabalandeli bebhola elikhulu kwikhasi lethu leWhatsApp. Masithi hontsho kumabhakabhaka kudala silindile umphokoqo kunexhala amasabekelwa nje. Kuyabonakala iPirates ngamakhongo amakhulu kuneKaizer Chiefs. Amabhakani asibethile kodwa ke mina ngiblema ucoach. Ucoach akwazi bakhuphe abantu ngabona abacinezela iPirates. Vele babona abakhuphela ngaphandle. Lena yanamhlanje kube enye yamadaphe yake yabamnandi kakhulu. Uyabona ke ibhola laseNingizimu Afrika lama team alibekile ke ebalazweni. Kwaba idabi yamagoli. Okokuqala mandivulele umgangatho walomdlalo. Omabili namaqela agalele kophuka nezokuhlanganisa ayikuxhome kakhulu. Kodwa ke bengisenditshilo sekufakwe inqaku lokuqala ndathi iqela leOrlando Pirates soze libethwe leqela laKaizer Chiefs. Umakhosi asilaleni ngenceba, sishaywe i-team lena beyizimisele idlala ibhola elikahle eliclean. Siyayibongela iOrlando Pirates ngokuthi iphumelele kulo mdlalo. Wona umdlalo ube muhle kakhulu kodwa ke abangajabuli kakhulu, sibanikeza ithuba, ibhola leli liyaqinqeka kusasa kungabo. Halala magebhula halala. Wamemeza Hezekiya ithi Mathambo hlanganani, ahlangene namuhla Mathambo ngithanza kuyihalalisela kakhulu iqembu leOrlando Pirates. Siyabuyisana neOrlando Pirates ibhaka George obethi Kaizer Chiefs. Ayona iKaizer Chiefs liwalubheka umoya kulo. Ngiqala ngokuyibongela iOrlando Pirates ngewini yawo namhlanje. Ngiyakholelwa ukuthi ke amagoli amaningi bekumele ngabe angenile ngoba amathuba biwathola. Kanti iKaizer Chiefs lamathuba amabili ewatholile ebiqinisekisa ukuthi wasebenzise ngendlela.
Wamemezi yezekile wathi mathambo hlanganana asuka madoda ezikamagebhule ezimnyama ngenkani bendithilo ndathonta bayikhonza sizobakhwitsha. Sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe busuku benzolo.